Salom, mejuah-juah, salam sehat man banta kerina. Senina turang jemaat GBKP i ja pe ringan, secara khusus man perpulungen GBKP Tanjung Sari si 12 sektor, enggo ka seh paksana kita erbahan PJJ i bas jabunta sekalak-sekalak. Metedeh ateta guna banci kita pulung ras-ras guna ngelakoken PJJ-nta bagi semalna. Mbelin kal pengarapen kami, kita erbahan PJJ i rumahta masing-masing ras kerina isi jabunta, jadi si jadi ogenta i bas kebaktianta, bas PJJ-nta enda ibuat i bas 1 Korinti 2 ayat 13 seh 16, alu tema Dewasa Kegeluhen Pertendin berkaitan ras GBKP Njayo. Senina turang, mari dage radu ras kita menaken PJJ-nta alu radu ras kita ertoto. Ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan, erkiteken lias ras perkuah ateNdu, berekenNdu denga kesempaten man kami kerina, khususna ngawan GBKP Runggun Tanjung Sari si 12 sektor ngelakoken PJJ i bas berngi enda. Tuhan, Kam si mereken gegeh kengasupen, kuasa Kesah Si Badia, gelahna KataNdu banci si serta i bas kegeluhen kami, si jadi ciken i bas kegeluhen kami. Tuhan, ndesak nari pe kami megiken KataNdu arah pandita kami, Kam tetap masu-masu kami. Erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus kami ertoto man baNdu saja. Amin. Senina turang, mari dage simenaken PJJ-nta alu ras kita rende Kitab Ende-endenta nomor 209 ayat 1 ras peduaken. Perpulungen ersadalah, ngikutken pedahna, bas kiniteken tetaplah man Tuhan Dibata. Bas si mehuli ayatna si sampat-sampaten, bage ka pedah Dibata si keleng-kelengen. Gereja Kristen sikaplah ersada paguna, ersada ukur min i bas Dibata Bapanta. Petura kiniteken pe ras dame kerinalah, ras si keleng-kelengenlah ngikutken Tuhanta. Senina turang, mari dage sidengkehken renungenta sendah ibabai panditanta Tarigan mergana. Mejuah-juah man banta kerina, enggo ka seh paksana kita bengket ku bas kegiatan perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda. Sope kita bengket ku bas Kata Dibata, mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto-ertoto kita. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur, Bapa si ni Surga, ku adep-adepenNdu malem ate kami. Tetap lit kesempaten, tetap lit waktu ibereken Kam man kami guna banci ngorati KataNdu, ngukurisa, bage pe seh ku bas ndalankenca. Minggu enda pe ate kami guna megiken pengajaren kerna Kata Dibata si nggeluh. si menjadi permenungen kami i bas kegiatan perpulungen jabu-jabu kami. KataNdu e ka empuna, la lit ngasup, la lit gegeh i bas kami guna banci ngantusisa. Kuasa KesahNdu si Badia nampati kami, mbereken pengangkan si tetap mbaru man kami. I bas gelar Yesus Kristus Tuhan, reh kami ngadap ku Kam. Amin. Kata Dibata si menjadi perenungen man banta i bas kegiatan perpulungen jabu-jabunta ibuat i bas kitab 1 Korinti pasal 2 ayat 13 seh 15, iogeken kami bagenda isi Pustaka Si Badia. Dage asum iterangken kami kebenaren pertendin man kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna, labo kami ngerana alu kata-kata si iajarken kepentaren manusia, tapi alu kata-kata si iajarken Kesah Dibata. Tapi kalak si la lit i bas ia Kesah Dibata, labo ngaloken kasa kai si asalna i bas Kesah Dibata nari. La ia ngasup ngangkasa, janah si lang-lang nge ia iakapna. Sebab arah cara pertendin nge ngenca maka si e banci iergai. Kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna, ngasup ia ertimbang kerna kai pe, tapi la lit kalak si ngasup ertimbang kerna ia. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Ise kin meteh perukuren Tuhan? Ise kin ngasup ngajarken Ia?" Tapi i bas kita lit kap perukuren Kristus. Senina dingen turang i bas kekelengen warga GBKP si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, selamat 79 tahun GBKP njayo, ya. Artina memang bagem dekahna GBKP mandiri secara daya, dana, dan teologi. Kita bicara masalah kedewasaan, ya. Kedewasaan sekalak manusia, kedewasaan sekalak Kristen tidak ditentukan oleh umur. Megati nge kalak umurna 79 tahun, tapi sangat childish, kekanak-kanakan, ya. Lit ka nge deba umurna 17 tahun, tapi kelihatan jauh lebih matang dan lebih dewasa. Ini membuktikan bahwa umur manusia tidak menentukan tingkat kedewasaannya. Si peduaken, langa ka bo tentu sada kedewasaan iukur dari sebuah status. La pala ndauh. Lit kalak ngatakenca, adi kita enggo njabuken bana, maka otomatis kita akan kelihatan dewasa. Enggak. Sebab melala ka nge kalak si erjabu, baik ia sebagai Mamre, baik ia sebagai Moria, kelihatannya jauh lebih kekanak-kanakan, sangat tidak dewasa. Contoh misalna, la ia ertanggung jawab nandangi jabuna. Si dilaki la atena erdahin, la icidahkenna tanggung jawabna nandangi anakna, la icidahkenna tanggung jawabna nandangi ndeharana. Bage pe si ndehara mungkin labo icidahkenna uga kin biakna sebagai nande i tengah-tengah jabu. Tapi gayana pe bagi gaya anak-anak. Selanjutna menarik kembali sebab kai? Sebab kedewasaan rohani labo ka itentuken apakah ia sekalak pertua, apakah ia sekalak diaken, apakah ia sekalak pendeta, atau apakah ia sekalak pengurus lembaga kategorial. Jabatan gereja langa bo nentuken makana sekalak banci ikataken dewasa secara pertendin. Megati nge kalak erjabaten ia i bas gereja, tapi labo idalankenna. Megati nge kalak jadi serayan, tapi ketika memang berbicara masalah keuangan, keuangan pe banci ibuatna. Tentu enda nunjukken bahwa jabatan gereja langa bo tentu ngasup menjamin sekalak menjadi manusia dewasa. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kedewasaan pe labo ka iukur uga galangna pasu-pasu Dibata si ialoken kita. Langa bo tentu kalak si buatenna lit kelihatan jauh lebih dewasa daripada orang yang sederhana. Ketika kita berbicara masalah kedewasaan kiniteken, ketika kita berbicara masalah kedewasaan pertendin, Kepeken, semua tidak ada hubungan dengan jabatan, dengan pasu-pasu si nialoken kita, alu umur, bage pe alu statusta. Sekali kita rukur kedewasaan rohani i bas teks Pustaka Si Badia, adi siidah ndai, maka Pustaka Si Badia enda ia fokus sekali ku bas kai, ku bas uga kegeluhen sekalak manusia si memang akrab ras bergaul ras Dibata secara intim, itu adalah pertanda kedewasaan rohaninya baik. Semakin ia mbegiken sora Dibata, semakin ia mbegiken kai si nikataken Dibata ku bas kegeluhenna, janah ia menindaklanjutisa, maka ia semakin dewasa. Arah catatan si niogeken kita i bas paksi enda banci siidah, maka kalak si ikataken dewasa secara pertendin, ia teridah si pertama, uga ia tuhu-tuhu fokus ku Dibata. E maka ia metedeh atena rusur guna banci mbegiken sora Dibata, ergaul ras Dibata, e maka waktuna pe tuhu-tuhu melala isempatkenna guna banci jumpa ras Dibata. Pas kal bagi sewaktu kita ngoge Mazmur pasal 84 si ngatakenca, "Madin sada wari i bas rumah Dibatangku, asangken 1000 wari i bas ingan si deban." Dia begitu merindukan perjumpaanna ras Dibata, dan itu menjadi sebuah kenikmatan. Adi siidah genduari, apalagi selama pandemi COVID-19, orang lebih banyak fokus mendengarkan berita-berita hoax. Atau memang ia metedeh atena guna erbahan sada permasalahan i bas media sosial. Orang sepertinya sekarang sibuk luar biasa, tapi adi sungkun, piga jam, piga menit ia ergaul ras Dibata, masih menjadi sada pertanyaan. Mehuli akap kami, adi sinen bas perikopta si menjadi bahan perpulungen jabu-jabunta ikatakenna jenda, "Dage asum iterangken kami kebenaran pertendin man kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna, labo kami ngerana alu kata-kata si iajarken kepentaren manusia, tapi alu kata-kata si iajarken Kesah Dibata." Erkiteken ia ergaul akrab ras Dibata, maka otomatis Dibata menjadi sumber inspirasina, otomatis kata e menguasai ia, sehingga betul apa yang ada dalam hati manusia eng si ipedaratna ketika dia berinteraksi ras kalak si deban. Menarik kembali. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, beda ras kalak si labo dewasa. Ia gampang sekali ijole-joleken, iombang-ambingken. Ia bagi sekalak anak si labo punya prinsip. Ia bagi sekalak anak, ketika memang ia diberikan pengaruh, maka pengaruh e cepat erbanca ia tuhu-tuhu iombang-ambingken. Tapi biasana, kalak si dewasa secara kiniteken, ia akan fokus ku bas prinsip-prinsip si ikataken Pustaka Si Badia. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, hal yang kedua si menjadi alat ukurta guna ngidah kalak dewasa secara pertendin, dewasa secara kiniteken, e maka kai? Geluhna ipimpin kuasa Kesah Si Badia. Sewaktu kita ngoge Pustaka Si Badia contohna, maka kata Dibata tentu la banci kita ngukurisa secara akal fikirenta, lang. Walaupun lit nge kalak erlajar ilmu teologi membongkar daripada kata-kata asli i bas Pustaka Si Badia dalam terjemahan bahasa Heber, bahasa Yunani. Tapi akap kami si paling bages emkap kai, sewaktu memang kalak ibengketi kuasa Kesah Si Badia, janah kuasa Kesah e peangkaken kata e man bana. Ayat 14 si menjadi bahan perpulungen jabu-jabunta katakenna, "Tapi kalak si la lit i bas ia Kesah Dibata, labo ngaloken kasa kai si asalna i bas Kesah Dibata nari. La ia ngasup ngangkasa, janah si lang-lang nge e akapna, sebab arah cara pertendin nge maka si e banci ierkai." Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, nggeluh i teruh pimpinen kuasa Kesah Si Badia. Adi kalak nggeluh i teruh pimpinen kuasa Kesah Si Badia, maka tuhu-tuhu jelas man bana kai nge si ngena ate Dibata, apai nge si la ngena ate Dibata. Man kalak si labo dewasa secara pertendin, susah iakapna ngangkasa, apalagi pikirenna tuhu-tuhu ikuasai oleh pemikiran duniawi. Sehingga sentabi, piga-piga waktu si lewat, si begi bas media sosial makana melala artis ndayaken kulana hanya untuk kepentingan sen. Sebab kai? Harus bayar cicilan mobil, harus bayar cicilan rumah, harus bayar cicilan si deban-si debanna. Hanya untuk supaya kelihatan wah. Tentu kalak si erkiniteken tidak akan pake, sebab peka kal ia nandangi pendahin kuasa Kesah Si Badia. Heber, ikatakenna bas Heber 5 ayat 14, "Nakan keras e me guna kalak si mbelin, si arah pengalamenna ngasup perukurna meteh apai si bujur ras apai si jahat." Makin kita nggeluh i teruh pimpinen kuasa Kesah Si Badia, makin ngasup kita membedaken apai si bujur ras apai si jahat. Si peteluken, kalak si idemi kuasa Kesah Si Badia, maka ia pasti buahna meramis. Ia lalap ertimbang, sebab Kesah e ngajari ia, uga maka kegeluhenna e banci inikmati jelma si nterem. Buahna meramis, buahna entebu. Setiap kalak berinteraksi ras ia, maka tuhu-tuhu teridah kesaksinna. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, biasana kalak si kuat dengan kesaksian hidupnya, maka ia sangat punya komitmen i bas pelayanan. Kerina ilakokenna labo erkiteken rutinitas, tapi idasari arah kekelengenna man Dibata. E maka kami perenungen man banta i bas telu hal ndai, senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, ciri kalak si dewasa secara pertendin. Iulihi kami, si pertama e me kap kai, si pertama, uga ia tuhu-tuhu fokus man Dibata, si peduaken, ia tuhu-tuhu nggeluh i teruh pimpinen kuasa Kesah Si Badia, janah si peteluken, uga ia tetap ncidahken buahna si meramis, kesaksinna si mehuli nandangi jelma si nterem. Selamat man banta kerina warga GBKP i bas GBKP enggo njayo 79 tahun, 79 tahun labo angka si nguda. Kita terus dibaharui, kita terus iperlengkapi lewat pendahin kuasa Kesah Si Badia, sehingga memang teridah kesaksinta. E maka dungna gereja Tuhan semakin idah kontribusina i tengah-tengah kegeluhen bangsa-bangsa i babo doni enda. Salam sehat man banta, tetap jaga kesehatan. Dibata si masu-masu kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa si ni Surga, kataNdu enggo idengkehken kami bas paksa enda, suanken enda. jadi pergegeh man kami kerina warga GBKP menuju ku bas kedewasaan, kesempurnaan Kristus. Ngasup ia tetap ngidah makana hubungen pribadi ras Dibata merupaken hal si paling penting, tetap ia ngidah maka kegeluhenna tentu labo ipimpin kesah si lit i bas ia, tapi ipimpin kuasa Kesah Si Badia, janah tetap ia ncidahken buah si mehuli. Suanken kataNdu enda i bas kegeluhen kami. I bas gelar Yesus Kristus Tuhan reh kami ngadap ku Kam. Amin. Senina ras turang, seh paksana si pulung persembahenta man Tuhan, mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 343 ayat 1. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si ngkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeh tending kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kap enda matunggu, persembahen si enggo pepulung. AjariNdu min kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Genduari seh paksana kita notoken persembahenta radu ras pertoton sapatta. Mari ras kita kerina ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, bereken denga kesempaten nandangi kami kerina, megiken kataNdu. Pakeken kataNdu enda jadi kelemen kami, gelah kami pe banci ndalani kegeluhen kami alu payo. Bujur Tuhan, bage pe persembahen enggo ka ilakoken kami guna pebelangken beritaNdu, erkelang-kelangken gerejaNdu, Bapa. Bage pe si tading i bas kami, banci pakeken kami nandangi kebutuhen kami alu payo. Bage pe Tuhan, toto kami nandangi kerina jabu gelah tetap megegeh i bas menghadapi Covid enda. Bage pe i bas ekonomi, i bas jabu, gelahna tercukupi arah pendahin bage pe usahana kerina. Bujur Tuhan, bage pe kerina serayan ras pe lembaga kategorial ras unit tetap ngasup melayani perpulungen, bage pe rikut ras pengurus PJJ, segelah ia pe tetap melayani perpulungen amin pe kondisi i bas kuta kami enda la memungkinkan Tuhan, Tuhan tetap mereken dalan keluar, gelahna kami kerina megegeh melayani nandangi perpulungen Tuhan. Bujur Tuhan, i babo si e kerina, alemi dosa si bahan kami, gelah kami metunggung gelari AnakNdu. Arah Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia, kami ertoto man baNdu. Mari sibelasken pertoton Tuhan, nintalah dage sekalak-sekalak. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bage nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bujur, PJJ-nta enggo dung i bas wari enda, mejuah-juah kita kerina, salam sehat.